Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimek kan agtal na kayon. Tairogi tayon ti SARSARITA a napauluan. Idi nagibales dagiti kayo. Idi ununana a panawen ubing. Adda na uyong arena kat ululpitan na dagiti babaunan na. Nangruna dagiti manalon. Bisbisinan na ida. Ken awan sarday na a panagtrabaho dagiti trabahador. No adda makita na nga agina na, dusaan na adagos. Iti maysa nga aldaw, kan soldado, bantayam anaimbag dagiti trabahador dito'y palasyo. Diyak kayat ti makakita iti nasadot. Wen, napatag arena. No adda makitam nga agtugtugaw kabayatan ti panagtrabaho na. Ammumon ti aramidem. Dosaem ida ket saan met amang mangan. Wen, napatag arena. Ala, agsubli akon iti seled ko. Kat makaammukan dito'y ayan dagiti trabahador. Sinang. Oh, apay gandor. Kasla na bambanog ka. Mabiit na ang tamangala ak iti danom nga inumam. Saanan, Sinang? Adong amin timparamid kanya katrabaho ni Reyna Utana. Nalabas mat day je arena. Uray na bambanugan dagiti trabahador na ije palasyo. Pilitan na latang nga ipatrabaho dagiti kayat na nga ipaaramid. Nasken nga agtungpal tayo latan iti pagayatan na. Tapno damot ka nun tayo. Iso lang ti mangmangtad iti sang kabasit at taraon tayo. Amom gandor. Kayat kunti pumanaw iti da ito'y alugar. Anya? Mapantay iti sabali alugar. Mangsapol na iti napintas a pagbiyagan. Ay nasinang. Narigat day tapang panunutan. Narigat agbasak-basak iti kabakiran adalya sa atin nga agturong iti sabali a lugar. Gandor. Ado tinarungsot nga ayop ang masalaw. Amang nagpaggaddalaan. Sang kabasit laeng ataraon kitang dantayo nga agtrab-trabaho ije palasyo. Kaasi tayo mat. Idin to ta nagmayat tibiyag ti Reyna a maduduulan laeng. Sinang. Kaya't kundi maturog. Tapno napigsak manin inton bigat nagtrabaho. Ngam saan ka pa'y anangan? Omdasan din pa unag ko kamuti. Rabiin. Maturog tan. Apay-api na ayabandak. Napatagaray na. Adda napateg nga iparamid ko kan ka, gandor. Anya day ta. Napatagaray na. Pukanem dagiti kayo nga dalaeng iti aglawlaw ti palasyo. Anya? Oh, apay akitaan nak iti kasta, gandor. Saan mo ka di amaaramid ti ipapaaramid ko kan ka? Napatagaray na. Sayang dagiti kayo amapukan. Anya asayang dagiti kayo, kat pasalsali iti aglawlaw ti palasyo. Napatagaray na. Agsirsirbi asalinong dagiti kayo itaglawlaw. Napudot ton taglawlaw. Numapukan dagiti dadakkala kayo. Amamatan ti tiyak kayat, gandor. Madusa ka no sopiyatem ti pagayatak. Iso nga ingkapukanan dagiti kayo iti aglawlaw ti palasyo. Jak kabala na pukanan dagiti kayo. Gaputa sayang dagitoy. Sopyatag ti pagayatan ti Reyna. Makaamuditan no dosan na. Apay ako lahat ang nagangin iti napigsa. Italayog ang naglaw ko. Nadugaya mong tinapukan na kayo dito yung minuyungan. Talaga naulpit ti Reyna. Makamuditan. Agawid ako. Kityak tong palong ti ipapaaramid kanyak ni Reyna Utana.
Amangan no makapungtot kan ni Reyna utana. Tadi mo pinukan dagiti kayo nga ipapapukan na kan ka. Makamuditan, sinang. Tinapateg, saan amapukan dagiti kayo? Tayo sa timang mangtad iti salinong ken ngayad ti aglawlaw. Maawatan ka, Gandor. Nakasagaan na kita niyaman na panusang ay pataw na kanyak. Gapoy ti panang supyat ko iti kayat na. Gandor. Inton bigat matlahan. Sumango akan ko ana. Amuklatan na niya ti ibaga na kanyak. Dayta ti dosam, Gandor. Sinalungasing mo ti pagayatan ti Reyna. Ora impabalod na kon ti Reyna. Basta jak din na dahil dagiti kayo amang mangted iti salinong ken ngayad ti aglawlaw, Fardo. Talaga anatured ka, Gandor. Tapno ibagaken ka. Mabisinan ka dito'y pagbaludan. Anya? Uray saan mo apinukan dagiti kayo iti aglawlaw ti palasyo. At da dinutukan ti Reyna amang pukan ka dagiti kayo. Saan, Fardo? Pangasiyo. Diyo po kanon dagiti kayo iti aglawlaw. Saan asyak ti pangibagaam iti dayta, Gandor? Kun maysa, awan mutla ang ti maaramidak iti pagayatan ti Reyna a mapasama. Hala! Ado kayo ti pukanin tayo! Iso ti bilin ti Reyna! Kalpasan ti sangapulo pa'y kayo amapukan! Agsubli tayo ni ti palasyo! Hala! Agawaan nyo pa'y tagpukan! Kasta ka di tinapasamak, sinang. Wen, Gandor. Nagadua kayo tinapukan iti aglawlaw ti palasyo. Talaga tinungpal dagayam ti bilin ti Reyna kadakwada. Gandor, kinasarita kon ti Reyna. Waya-wayaan na kan. Sinang. Agasam tinaramid na kan ka. Nagmalam kan nagpat nagadin a kapinakan. Kabailak nga ibturan ti panusa na kanyak. Basta jak lakit di pinukan dagi dya kayo. Day talahan ti may pagpanakal ko, sinang. Kasta ti kayat ko ama pasamak. Nalayangan ti aglawlaw, gaputan na po kanen dagiti ado akayo. Anya ti aramidan ka dagiti napukan na kayo, napatag arena. Ipaano diyo itinalawa akarayan. Matungpal, napatag arena. Tagitilangan pong dulti nagbati, sinang. Naulpit ti Reyna. Tauray dagiti kayo kat dangran na. Gandor. Inyali kakak ti ngayit aglawlaw. Sana rin mga dangran dagiti biyag nga dagiti kabakiran. Impaanod pa'y dagiti soldados dagiti napukan a kayo. Itinalawakan na unag akarayan. Marik na akong ti bara ti init. Gapot awanan dagiti salinong akayo. Mabilbilang langan dagiti kayo diti aglawlaw ti palasyo. Imbag ta sana napukan ti dakkala kayo. Nagangin iti nagpigsa. Gandor. Kalaat nga. Kita ang dita dakkala kayo. Awanan! Napukanen dagiti kakaduwak a kayo! Nagsao ka? Gandor! Amunak pa'y dakkala kayo. Wen! Imbag ka ba'y tamom nga sakit dagiti kayo akas kanya. Saan akas kinirena utana? Kayo? Aglablabusan tirena. Agkidawa ak iti tulong kadagiti dadumapay asibibiyag akayo. Itintiro akabakiran. Tadosain mi tirena. Itay kapay dito'y abay ti tawa, Gandor. Kit kita umatlatan ti aglawlaw. Sinang. Saan tan nagparparang iti palasyo? Sa balit agparparik na kanya. Apay,
Saan agagangay daytoy amapalpaliiw ko'y taglawlaw. Husto lakit ditin ako nakadata ti dakkel kayo. Gandor, Di mo ka di madlaw. Sa bali ti puloy ti angin. Manipod na kasarita ta ti dakkel kayo. Kanayon nun nga agangin itinapiksa. wan nga agpayso. Orayin tanan niya ti mapasamak sinang. Diyak ngamin malipatan ti imbaga ti dakkel kayo anakasarita ta. Apay ang nagpigsa ti angin, soldados! Imya mo, matas na yung oray ka. Oh, Saan nga mo na apay napigsa ti angin? Napatagarena. Saan agagangay ti kinapigsa ti angin? Kan kita nyo ti tangatang. Nasipngat, kan kaslag todo iti napigsa. huwin nga rod. Naskan amay saganaan tayo tinapigsa at todo. Agornom kayo iti ado amak makan dito'y palasyo. Matungpal, napatagarena. Gandor, lasaya at tasimarong karka dito'y kakaykaywan. Apay ka di, kayo. At damapasamak alayos. Kas panagibales me kadagiti kakaduwak akayo. Anya? Bilinem dagiti nasisingpet akakaduam iti palasyo ni Renautana. Kat agturong kayo iti nangato abantay. Inton sumipnget, mapasamakan ti panagibalas mi. Agtignay kan, tapno mabilin mo dagiti tattao anasingpet akasken ka. Kartingan nyo ti magna. Agturong tayo iti nangato abantay. Sigurado kay Uwen kakadwa. Limag nga imbagak daytoy kada kayo. Dagiti sana simurot ken namati kanyak. Mairaman da madusa. agawaan tayo ti magna. Dandanin agsipngat. Amangan no mairaman tayo itinapig sa alayos. Darasun nyo kakadwa. Kakaduwak akayo. Orasen! Tapno agturong tayo iti palasyo ni Renautana. Balsud tayo, daytay arena. Noan ya tinaramid na kadagiti kakadwa tayo akayo. Isumat tiramidin tayo kenkwana. Madusa, dagiti ng pukan kadagiti kayo. Sa titudo, napatagaray na. Anya taramidin tayo. Saan agagangay daytoy akinapig sa titudo? Isarayo amin atawa ti palasyo. Napatagarena. Nakaskas daw. Pudno ka diti makitkitak. Magmagna dagiti kayo nga agturong dito'y palasyo. Oh. Soldados! Isagana yung dagiti armasyo. Lapdan yung dagiti kayo nga agturong dito'y palasyo. Kakaduwak akayo! Dadalen tayo dagiti nangangato a pader ti palasyo. Tapno makastret ti danom ket malayos ti palasyo ti Rena. Riban tayo. Dagiti na nga to apader ti palasyo. Dagiti soldados a nagtagi armas. Parmekan tayo ida. Saan tayo apasitgan kada tayo? Napatagarena. Nariban dagiti na nga to apader ti palasyo. Simrek meten ti danom. Ket adala men ti aglawlaw. Anya ti kayat asawan daytoy. Ha! Tidakkal akayo! Pinukan niyo dagiti kakaduwa mi akayo.
Lakaban niyo ba't di pa nagibalas me? Saan? Saan na po na ito'y? Impano diyo itinalawa karayan dagiti kayo a pinukan nyo. Iso ada kayo magtimayanod. Anya? Napatag arena! Alya ti aramidon tayo! Oh, nangato ti palasyo. Saan ang malayos na ito'y? Di kay madanagan. Kakadwa, nagkalman ti panawan. Awanan tinapig sa tudo kan angin. Uwan kan daor. Nagpaisukan daw. Napasama kiti palasyaw. Nakabutbutal. Nakabut-butong agpaisaw. Adya kay taramidan tayong gandaw. Huwag na raw, datarami doon tayo. Sumalog tayon, manipod dito na nga to abantay. Amun tayo, nanya tinapasamak iti palasyo. Huwag, sumalog tayo rin tayo. Ay, kitaan nyo, tinagapuan ng tilayaws. Darapadag iti nagngato padir ti palasyaw. Sa dinungatan tayan ni Reyna Utana. Gandor, natay samot ng dagiti pasurot tinaulpit arena. Huwag nga rod, sinang. Daytoyen ti bunga ti kinaulpit ti Reyna kadagiti kayo. Kat dinadaal na tingayad tinakaparswaan. Kagatwa, kitain nyo tayo tayo. Kartingan nyo ti masinag. Ha? Natayin dagiti pasurot ti Reyna. Anya? Ubing, dakas tinagtungpalan dagiti pasurot ti Reyna. Kastameten asaanen amasarakan ti bangkay ti Reyna. Saan arumbeng apukanen ken dadaelen tingayed ti nakaparswaan. Tano agibales ti nakaparswaan, dakdakes ti ibungana. Alaubing, ditan tinaggibusan ti SARSARITA tayo, nga insurat ni Isagani Yalong Bolyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.